Ano blog jeng khaino oro khaijang no khuna among kai Chini Dukan Boro blouse rong nangi tong hai tabuk to kalbari season sok paijak guys, welcome back to my new vlog. Khaino hai lam sukro no no ani kata vlog. So guys, tini kai no ano blog jeng khaino oro khaijang no khuna among kai Chini Dukan ang norong no kabangma no thanai agi ni blog rogo sajak tongo je ana agi ni subscriber rok mai to saimana ang je blouse rok tailor ni samung go mano hinai ke o jaga kan iko o dugano ka ma asugo ma phal mane ru ta dugano ke Chini Dukano blouse rok jotono shopnani any type like frock, skirt, lehenga tai sarara jotono mano gam ni bangaino norok nangkhanga phaimano ta jago ke lama gana bla dukan jak main road bai gana amni bagai ang to tabo kok sai tongmani gari khorang rokai tongna ang dabing khali direct no kok sai risine hine kok sawine video khai tongha ge norok nangi tonghanga phaidi ang norong tabuk ani dukan visit khairwana nai tuni blog no pasak jora taike chajaka like share subscribe khaina ta norok blouse rong nangi tonghai tabuk to kalbari season sok paijak Kai ko blouse rok available tongo kaham norong nang khangkai ano comment khai sagi taike paina nimu tungui tong khangkai insta o dm khali ani description no insta ni link rojak tongo iko nukhana jago orange color omo bo available tongo kai ko yango yellow color tongo omo golden color white color kai blue color red color sky blue yango maroon hairok black rock tongbayo keno rong nangi tong hakai dakti comment khaibe di tabu wedding season sokoi bekya ke norok ani subscriber rok ani viewers rok na khangkai norok no 100 taka off rinai nangi tong hanga comment khaibe di yango tai bo tongo mo hangkai purple color mo khaite kesa material ni ko yango tongo yellow color ko yang tongo maroon color ko net rong ni bo jotono nang khangkai mannai norok dakti comment khaibe di lama gana ni bagai iko norok je dukan senior rok yang ayango thangmani je post office goli yango post office goli iko yang post office goli thangbenai iko yang bus kango kai taipo iko yango ka taipo yang kai ko post office goli Ika just omoni bus kango no iko blue color ni dukan no gana obono Chini Dukan ke norok nangi to hangkai visit khabe mano dukan to ikom tamuti tam sanai pisa tuti futi no haipono material rok kai manige kaham no manai nong ni jamu tuktu ni manai ke norok oro phaimano inke nogo bo thanginai norok paimano iko jagari rok subnan baga onek bangma phaijak iko inke iko tam sanai lehenga sarara joto no subo iko mo hangkai skirt iko skirt hangka morok joto no subrunan phaimani mangta bulu ke norok nangi to hangkai dakti comment khaji iko yango tebo kwangmo tongo omo hangke angu sugango norok no tam sana light video khaipro mo white color mani omo kha booking ni paikha mo tini na phaisinai okay yango tebo kwangmo tongo norok nang khangkai comment khaimano lama ganan bagai khorang bo bahai kai tongo saimalia dabing khalia direct no kok sawine risine ni kok sai tongha yang kai red color yang mas kubi tongo omo bo order dang no gai norok nangi tonghai dakti comment khai sadi mon bagai no tini chikon sa short video khaimani norok ni bagai offer ka norok bo nangi tonghangkai comment khai sadi ga angke tabuk kaisa borok kaisa bike khoroksa blouse nana ni hine samani ge abo angkita tabuk ruinai bo phai tongun sawo ge norok an blog no sajagi tonghangkai like share subscribe khanya ta pogdi hakina hamjong mongri tongdi ge ta hingke norok blouse nangai tonghai comment khai